Pamirsa, sabeh deres sané nglintang rahina somané lintang ngawinang taru runtuh ring tur nibenin paumahan krama ring Yeh Sumbul, Kecamatan Mendoyo. Kauningin nénten wénten korban jiwa, nanging kahanan umah kramané rusak. Krama sané nuénang umah inucap Ketut Karta, 54 warsa, kapaksa meneng ring wangunan umah sané tiosan. Kawéntenan taru utawi pohon perindang antuk diaméter 40 sentiméter miwah lantang sawatara 25 méter runtuh keni angin baret miwah sabeh deres. Tios raab paumahan kramané rusak, taru inucap taler nibenin sanggah kemulan. Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Jembrana sampun tedun ka lapangan miwah nglaksanayang évakuasi tur ngresikang taru sané nibenin paumahan miwah sanggah inucap. Kepala Désa Yeh Sumbul I Putu Gedé Di Antariksa ngwedarang, kahanan paumahan krama ring Banjar Yeh Sumbul Barat puniki kauningin rusak parah. Kepala Pelaksana BPBD Jembrana I Putu Agus Artana Putra ngwewehin, tim reaksi cepat TRC taler digelis tedun ka lapangan antuk ngicénin digelis penampén saha kaji cepat. Surya Dharma, Bali Post nguningayang.